Kolapsnya dua bank tersebut terjadi di tengah kekhawatiran perlambatan ekonomi, tingginya laju inflasi, hingga ancaman resesi bisa terjadi. Gejolak ini dikhawatirkan memicu krisis baru di sektor perbankan Amerika Serikat. Ada sejumlah negara di Asia Tenggara, termasuk Indonesia, dinilai perlu mewaspadai dampak dari bangkrutnya kedua bank raksasa tersebut. Apa efek domino yang akan dirasakan pada negeri ini? Bagaimana luar nasib startup yang modal utamanya dari modal pensiun? Kita akan bahas selengkapnya bersama Direktur Center Economic and Studies atau CEDES bersama Mas Bima Yudhistira. Selamat pagi, Mas Bima. Selamat pagi. Mas Bima, ada tidak efek domino yang bisa terasa sampai ke Indonesia dengan bangkrutnya dua bank ini? Ya jelas ada ya, karena ini perlu diwaspadai bahwa kegagalan dari SVB ini adalah kegagalan yang terbesar tadi sejak 2008, dan bank gagal di Amerika Serikat itu bukan hal yang lazim. Misalnya di 2020, 2021, 2022, meskipun ada krisis pandemi, tidak ada bank gagal di Amerika Serikat. Jadi kalau ada bank gagal saat ini SVB, kemudian ada Signature Bank, ini juga mengirim sinyal kepada para investor, terutama di sektor permodalan startup atau ekosistem digital, untuk lebih berhati-hati. Bahkan ada beberapa startup ya, terutama yang basisnya di India, kemudian di Tiongkok, itu langsung bereaksi karena sebagian depositnya tidak bisa ditarik dari bank SVB. Itu jelas ada dampaknya karena beberapa startup di Indonesia